Chào các bác, chào các chú nhé. Hôm nay là tôi đi thăm chú, tên là anh chú ở thôn Tống Ngoài. Anh này anh tên là Thảo A Chú. Anh này anh bị cái bệnh lọt thận. Thế bây giờ tôi đi thăm thì tôi, anh này là anh là người đạo Phật giáo. Thế tôi đi thăm thì anh này anh kể chuyện, anh bảo anh có cái bệnh đấy, đi tiểu, đi bệnh thận quá, bị bệnh thận thì là anh bị 5 năm rồi, bị 5 năm rồi thì là bây giờ anh yếu quá rồi, các bác và các chú ạ. Đấy, thì các bác và các chú, mọi người trên thế giới này, ai bây giờ tôi đi thăm thì tôi chẳng biết gì, nhưng mà tôi thấy anh này rất khó khăn. Thì tôi làm cái video này tôi gửi lên cho anh em mọi người trên thế giới, nếu ai có lòng thương xót thì hãy chia sẻ và xem cùng tôi cho anh chú này nhé. Koj hab peb lus thiab no los? Koj hab koj mus txog xyoo tej koj mob li cas li cas? Kuv ces kuv mob mob los tsib xyoos, kuv txom txom nyem kawg li, mob los tsib xyoos kuv los twb tsis mus nyas mus laus ntshaav li no, hnub mus lim ntshaav nas kab, lim ntshaav ces ib tug mus peb zas ib tug mus peb zas, nyas yuav tshuaj tej los ib tug twb yuav peb zas tshuaj hab, yuav ob zas tshuaj noj, yuav ib zas tshuaj, cov tshuaj tov ntshaav hab. Mob mob txom txom nyem tuaj khwv tsis los noj. Nyias ces naj nub nyob tsev tej tub khwv tsis los ib qho tub ua tsis taus noj li, txom txom nyem thov tsuas seb muaj piv txwv los tsis com los sis puab tej neeg nplua nuj nyob lub teb chaws Viaj Nam no los twb yog teb chaws Miv, twb yog teb chaws dab tsi los tsuas yog nyob lub qab ntuj no, seb leej twg paab los los mus kwv ua tsaug, paab ib qho nyaj txag me miv rau kuv coj mus yuav tshuaj laus ntshaav, paab los ua li cas los ua tsaug ntau rua cov kwv tij phooj ywg sawv daws xwb. Đây, chào các bác các chú ơi. Bây giờ đồng chí chú này là chú ốm được 5 năm rồi. Chú này chú sinh năm 1988. Thì chú bảo là bây giờ chú ốm, chú đi lọc thận, chú bị quả thận nó bị hỏng, thế là đi lọc thận đã được 5 năm rồi. Đấy thì là nó bảo là bây giờ nó nghèo quá rồi, nghèo không còn cái gì rồi. Cái nhà này là được nhà nước hỗ trợ, được bên cái gì nhỉ? Được nhà nước hỗ trợ cho chú cái nhà này để cho con ở. Mà con thì cả đứa lớn nhất thì 10 tuổi, còn ba đứa sau thì từ 4 tuổi đổ lên, 4, 5 tuổi đổ lên. Thì là bây giờ ông này bị 5 năm rồi, không biết sống đến ngày nào mà không tồn tại ngày nào, thì chú bảo là chú xin, chú có một ý kiến, tức là muốn xin trên bầu trời và trái đất, con người ở trên bầu trời trái đất này, nếu có ai có lòng thương xót thì cho chú xin một ít tiền để chú đi khám chữa bệnh cho chú. Đấy, một ít tiền để cho chú nuôi con. Bây giờ khổ quá rồi. Bây giờ không biết làm thế nào để lấy ra đồng tiền. Bây giờ suốt ngày ốm, một ngày đi lọc thận 3 ngày, thứ ba, thứ năm, thứ bảy thì không biết làm thế nào rồi. Thế bây giờ tôi cũng là anh rể của chú, tôi cũng đến đây thăm chú, tôi cũng đến đây xem thì thấy chú khổ quá rồi thì tôi cho chú lên mạng, lên trên YouTube này. Nếu ai nhìn thấy không thương xót thì thôi, thương xót thì hãy chia sẻ cùng tôi và đóng góp được ít nào thì đóng góp một ít cho chú, để cho chú được đi khám chữa bệnh, xem sống được bao nhiêu và ở được với các con bao nhiêu ngày. Thì bây giờ chú rất khổ. Thì là tôi mong là nhà nước ai được nhìn thấy thì không thương xót thì thôi, ai thương xót thì hãy gọi theo tôi số điện thoại này: 0853999677. Đấy, liên hệ theo tôi số điện thoại này. Đấy, ai có những cái gì, ví dụ như bộ quần áo hay là mì chính hay là muối hay là 1 cân, 2 cân gạo để cứu gia đình chú có bốn đứa con và hai vợ chồng sáu khẩu, vợ thì suốt ngày đi làm thuê làm mướn để về nuôi con và nuôi chồng. Đấy, còn chú thì, chú này thì chú suốt ngày đi lọc thận. Anh Thảo, chú này thì cứ đấy, như vừa nói tôi vừa nói rồi, cứ một tuần đi lọc ba lần thận thì là chả ai trụ được bao nhiêu đâu. Thì bây giờ chú rất nghèo khó, rất nghèo khổ. Thì mong là các bác, các chú, cô dì chú bác trên thế giới này, ai được nhìn thấy thì hãy ủng hộ một chút ít tiền đến cho chú. Thì là tôi mong các bác đến xem và chia sẻ cùng tôi với. Đây, hôm nay thì tôi cũng đến thăm, tôi chẳng có cái gì. Đây, kab laug ces muab ib txheeb nyiaj rau koj coj mus koj los yoom. Ua li tsis ua koj tsaug. Đấy, tôi chẳng có gì đâu, tôi cũng cho một ít tiền thôi, nho nhỏ cho chú, chú mang đi chữa bệnh thôi, mang đi mua lít xăng hoặc là mua cái gì. Tôi cũng giúp chú nhiều lần rồi, nhưng trong thời gian bệnh tật nó không xua đuổi đi, bệnh tật không hết được. Thế là chú rất khó khăn rồi. Thế thì bây giờ tôi mong cả thế giới này ai được nhìn thấy thì hãy thương xót chú cùng tôi với. Li ces nyob zoo os cov phooj ywg, cov nam cov txwv, cov kwv cov tij, cov phooj ywg xeem Hmoob twg yog peb cov neeg Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj. Kuv yog Tsuv Tug Yawm Yij, kuv tuaj tuaj saib nyuag ob peb zag, kuv tuaj saib dhau twg los hlub hlub twb tsis pum qeeb has cas. Es kuv has hlo rau mej suav dlawg cov kwv tij Hmoob, peb yog peb haiv neeg Hmoob, txawm tas mab xua nom tswv yog leej twg pum tso hlub los tseg hlub, hab peb haiv neeg Hmoob pum tso hlub los tseg hlub los tuaj tuaj. Tus tsuv no tub kheeb ncauj lug qos lug thov has tas, tsa lub suab thov has tas, yog lub neej phem ces nws twb tsis thov txug peb, lub neej zoo ces nws twb tsis thov txug kwv tij neej tsaa li. Tej phooj tej ywg, tej neeg nyob rua lub teb chaws, tab mas nws lub neej txom txom nyem nws li qheb suab qos lawg thov rua peb haiv neeg Hmoob moog rua qhov mab xua nom tswv nyob thoob plawg lub qab ntuj. Txuj moo tsis muaj nws muaj muaj mob, nws tseem xyaa tau peb tug plaub tug me nyuam hab. Txom txom nyem ua cas tuag has hlo rua suav dlawg, leej twg tsis muaj dlej sab los tsis muaj dlej sab los kuv tuaj nrug kuv tus xu mab yaj ua ntej lawm. Es suav dlawg tsuas tuaj paab rua peb tug txiv dlaab no seb nws kuv qhu nws tug mob seb yuav zoo los tsis zoo. Cia los pes tsawg nub coj lug paab rua peb suav dlawg, coj lug nyob rua lub teb tuam cov me tub me nyuam nuav, cov me tub me nyuam tseem yau yau lug tas twb tsis paub mus muaj noj twg li, tus txiv dlaab no tseem ua mob nyob nyob ntsuv qhov zog sau lub txaj no txhua txhua nub xwb. Twb moog tsis tau twg, nub twg yav moog los nws li moog nram saib saib tuaj tim no. Nub twg yav moog khu mob los li moog thov thov kwv tij li thauj moog. Nws tseem nyob rua lub teb chaws tsis muaj zoo kiv, twb moog lim tsis tau ntshaav rua tom kiab tom khw li, rua nruab kab nruab tom li, moog rua Suav teb li. Vim li cov phooj ywg cov kwv tij nyob thoob plawg lub qab ntuj, es mej suav dlawg nrug kuv pum nrug kuv saib nrug kuv hlub hab os. Tus no ces yog kuv tus dlaab laug huv tsev. Kuv tus dlaab laug no ces koom Tswv os, koom Tswv Yexus os, koom Tswv Yexus. Suav dlawg nrug saib os, kuv kuaj Tswv Yexus, nws koom Tswv Yexus no ne. Kuv kuaj nws txom txom nyem no, nws txom txom nyem ua li no, nws kuaj Tswv Yexus os. Nws koom Tswv na, kuv tus dlaab laug no mas nws koom Tswv os. Nws koom Tswv, mej koom Tswv los tsawg xyoo ne? Nws pe ntu txwv los 10 xyoo no, nws pe ntu txwv los 10 xyoo es, nws ua ntu txwv xwb es has los rua suav dlawg, tus tsis hlub los txhij, tus hlub los has los rua plig txwv moog rua peb tug tij laug kws Pheej Pav, kuv twb tsis paub, kuv twb tsis ncu lub npe, tab tus peb tus tij laug Hmoob kws Pav Xov Xwm yog Hmoob koom tswv, es Pav Xov Xwm nyob rua Thaib teb sub los yog Amelikas teb os, ntxeev Pav Xov Xwm es nws koom tswv rua saab Xov Xwm saab Yexus. Has rua koj paub es koj tsi pum los tseg, koj pum ces koj tsuas muaj ib nplooj sab tuaj hlub peb, peb tug neeg nuav, peb tug neeg nuav tseem muaj muaj mob. Kuv ces yog cov peb dlaab lawm, nwg ces yog cov nwg tsuas moog peb ntuj, kuv yuav nwg tug muam los 20 xyoo tab mas wb peb dlaab hos nwg peb ntuj. Peb peb dlaab peb tsuas peb twb tsi pum qaab paub tshuaj dlaab tsi. Koj yog kuv ntim kuv nov qaab koj lub npe os, cov moog tsev saib muaj caag kuv li has rua koj paub. Saib muaj nyias tswv yim dlaab tsi los koj tsuas tuaj paab, tug nuav ces yog peb tug dlaab laug lawm. Has le rua suav dlawg os cov phooj ywg nyob thoob plaws lub qaab ntuj, tus dlaab laug nuav ces txom txom nyem ua le nuav xwb. Txom txom nyem ua cas ua tsuag, has rua suav dlawg paub li os. Hlub los tsis mej hlub no los mej suav dlawg tsuas tuaj saib muaj ib tug kwv tij Moob pab pab xov xwm rua saab Yexus, tuaj rua suav dlawg peb tub saib saib hab. Tus nuav ces koom Tswv Yexus, nwg tub muaj lus tuaj tas. Kuv tseem nag hmo saib Yexus puab mob mob, txom txom nyem saib Yexus coj lug daws lub sab xwb. Tsis muaj Yexus ntshai kuv tub dai tuag ntxuv. Lam ua neej xaav tag tshuav Yexus, thaum twg Yexus tuaj hu kuv li mam moog. Lam nyob, yog tsis muaj Yexus ces ntshai kuv dai tuag ntxuv lawm. Cov phooj ywg, mej suav dlawg pum kuv tus dlaab laug no txom txom nyem ua luaj nuav, nwg nyem quaj quaj tu tu sab, twb tsi pum qaab caag yav coj lug dlaws tau lub pleem nplooj lub nplooj sab nplooj ntsws li os. Cov phooj ywg nyob thoob plaws lub qaab ntuj, tau ib tug mob tsi zoo es nag nub ua mob qhov ntsuav es, tsuas yog pum moog lim ntshav moog khu lub civ ib tuag ntev ces peb teb chaws no has ib tuag ntev xwb, ib tuag ntev ces peb moog, nwg moog khu peb zag rua tom npeej npiaj moog dlaws moog lim ntshav peb zag. Ib tuag ntev ces yoom nto 500 txheeb 600 txheeb, yog nyaj tshuaj nyaj moog xwb ho twb tsi teev nyaj noj. Nwg tub haus tsi tau dlej li os cov phooj ywg, tus dlaab laug no mas nwg noj mov qhuav qhuav, haus dlej ces haus ib paas ib paas xwb. Kuv has hlo tuaj rua thoob plaws lub qaab ntuj os mej suav dlawg cov kwv tij, peb ces yog peb haiv neeg Moob nyob thoob plaws rua lub qaab ntuj no, yog mej tsi paub tshuaj dlaab tsi los tseg, mej paub tshuaj mob raum, lub raum tuag lawm, mob raum es lub raum tuag lawm no ces mej xaa kuv tus xuv tooj tuaj rua kuv, kuv tub ntuag xuv tooj rua huv lawm, suav dlawg xaa xuv tooj tuaj kuv pab yuav rua kuv tus dlaab laug no coj cawm kuv tus dlaab laug no seb lub neej yuav zoo caag, seb nwg yuav caj los tsi caj. Cov phooj ywg, cov nam cov txwv, cov phooj ywg nyob thoob plaws lub qaab ntuj, ua li ces kuv thaij kuv tus dlaab laug li no rua mej xwb es. Kuv los mob mob txom txom nyem hab, kuv hais ob peb lus rua cov phooj ywg sawv daws. Kuv txom txom nyem kawg li, leej twg paab los qhov nyiam lub nyaj los ua kws ua tsaug rua sawv daws, yog peb ib kwv tij Moob hab yog peb sawv daws cov kws peb ntxuj txwv ces twg paab los qhov ntxiv los ua sawv daws tsaug xwb. Peb cov kwv tij Moob txawm yog kwv tij Moob peb ntuj peb daab los tsuas yog peb ib cov Moob nyob huv lub qab ntuj no, kuv txom txom nyem, yog leej twg paab los qhov nyiam lub nyaj tuaj kuv los ua kws ua tsaug xwb, thov rua sawv daws seb, thov mej sawv daws seb mej paab los qhov nyiam lub nyaj tuaj rua kuv coj mus yuav tshuaj laug ntshaav tej tsi los. Ua li os cov phooj ywg, nws ua mob nws twb tham tsis taug pem li, nws tham lo no xwb ces lam tham no rua qha rua mej. Nws tub nrug mej thov thov rua saum huab saum cua, yog cov kwv tij mej tsis muaj nplooj sab los tseg, twg muaj lub sab dleb los tseg, ua lub sab ze los tuaj paab mej quav dlej sab tuaj cawm nws txuj sai seb txuj sai yuav ntev yuav tu nws. Yog koj peb tug tub, ib tug ntxhais xwb. Peb tus tub ib tug ntxhais tseem yau yau li, suav dlawg tuaj paab cawm os cov kwv tij cov phooj ywg cov nam cov txiv nyob tsaam ces lawv tas yuav yog tus muaj txoj tis tus muaj tsis txoj tis ces lwm hnub ces yuav muaj txuj kev ntsoj kev ntsuag rua tej tub tej nyuam. Has tau rua suav dlawg thoob plawg lub qaab ntuj khwb nuav yog peb haiv neeg Moob, peb caag neeg Moob, txom txom nyem suav dlawg tsis muaj dlej sab los tsis muaj dlej sab los ntaus kuv tus xuv tooj tuaj es xa dlej sab tuaj pub tuaj ua mej tsaug xwb cov phooj ywg, tsis muaj los tsis tso tseg, muaj los peb tub ua mej tsaug ntau ntau. Leej twg pub tsis lo los tsis pub lo los peb tub ua mej tsaug ntau ntau, leej twg muaj sab pub los ntaus tus xuv tooj no tuaj ces tuaj ntxub tau peb ces ib li muab rua nwg ces ua mej tsaug ntau ntau cov phooj ywg nyob thoob plawg lub qaab ntuj ua li ces thaij lug txug taag no ces foom suav dlawg noj qaab nyob zoo, sib ntsib dua tom qaab nawb.